Di na pod. Dako gina. Pirahan ni Master San Miguel lang dakong bato. Inana dia ang kuan. Yang tamilok. Yan. Ikas na guys. Allah, guys, oh. Guys, nanggiro yang kualpes sila guys. Tara guys. Dapat gani oh. Nah, ada apa oh? So guys, oh. Siningnan mo yung kuan guys. Ito na yung tinay guys. Mo ni tamilok, mutya ng tamilok. Bibo ni. Dibon guys, apa guys, oh. Ada ni guys. Daghan guys. Di tugahan rami guys. Kiloyan. Bangil itu guys. Bangil guys, bangil. Kawadan ni diri mga kon guys. Mga libon nga tamilok guys. Kalibon yung ibang oh. Diri sa pan guys, unasan guys. Kami diri sa unasan. Oh. Guys, pasil. Kayo namin kuha guys. Tara guys, oh. Nagana ni guys. Kilo. Oh. Tara guys, oh. Guys, may pizza. Balanan. Kabalan guys. Dari kata guys. Tiro ka ni guys. Sayang pag-ibig. Ibig pan. Yang kembali. Kahoy pan patahoy. No? Yang kembali. Muna ikuan. Tungkol. Ano yung budget? Ini dalam. Ibig kabuak. So digunakan ng budget ng kuan. Nah, apa na gaya? Ini dalam Ako mangwa.